Адэкӏэ. وأن العشرة الذين سماهم رسول الله صلى الله عليه وسلم وبشرهم بالجنة نشهد لهم بالجنة على ما شهد لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم وقوله حق وهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة والزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبو عبيدة بن الجراح وهو أمين هذه الأمة رضي الله عنهم أجمعين. Цӏыхуипщӏу Алыхьым и лӏыкӏуэм алейхи сэлату уэсэлам зи цӏэ къигъэщахэм жэнэткӏи егъэкӏуахэм ятеухуауэ дэри щыхьэт дытохъуэ ахэр жэнэт ӏыхьлыуэ ӏыхьлы зэрыхъунумкӏэ. Алыхьым и лӏыкӏуэр алейхи сэлату уэсэлам щыхьэт зэрытехъуам ипкъ иткӏэ. Икӏи абы и псалъэр хьэкъщ, ахэр мыращ: Абу Бэкр, Умар, Уthман, Алий, Тӏалхьэ, Зубейр, Сагьд, Сэгьид, Абдуррахьман ибн Ауф, Абу Убейдэ ибн аль-Джэррахь. Ар мы ӏуммэтым и дзыхьщӏэгъущ, аминщ, псоми Алыхьыр арэзы къахухъу. Мыкӏэ Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам езым мис мыхэр жэнэт ӏыхьлы хъунущ жиӏауэ щыӏэщ зы гупи. Ахэр адрей мыдрейхэм нэхърэ зэрынэхъыфӏыр ари тщӏэн хуейхэм ящыщщ. Абыхэм ящыщу пщӏы дей къыхэща. Абыхэм ящыщу, а пщӏым щыщу хъалифиплӏыр занщӏэу къыхощ, мыдреихри. Ауэ пщӏы щӏыжаӏэр сыт? Пщӏы щӏыжаӏэр пщӏым нэмыщӏи щыӏэщ иджырикӏи. Ауэ пщӏы щӏыжаӏэр сыт? Щӏыжаӏэр а пщӏыр зэгъусэу къыхигъэщащ ара алейхи сэлату уэсселам зы хьэдисым и кӏуэцӏкӏэ. Хэт нэгъуэщӏ фщӏэр абыхэм нэмыщӏ? Билал теухуауэ къыхощ. Сабит ибн Къейс жерикӏи сахьаби лъапӏэ. Абы макъ жьгъыру, макъ лъагэ иӏэу щыта. Ину псалъэ, щэхуу мыпсэлъэф. Къурӏэн лъапӏэм аят ит фи макъхэр Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и макъым нэхъ лъагэ зевмыгъэщӏ. Фэ езыр зыр зым зэрепсалъэм хуэдэу фемыпсалъэ. Фымыщӏэххэу фи псапэхэр псори вгъэкӏуэдыжынкӏэ хъунущ. Мис ар щызэхихым, сэ абы сыхиубыдэнкӏэ хъунущ жерикӏи, и унэм зыщӏиубыдэжауэ щӏэсщ къыщӏэмыкӏыу ар. Те алейхи сэлату уэсселам имыгъуэтыжу ар дэнэ здэщыӏэр жари, кӏуэри щӏигъэупщӏа. Щӏэупщӏэм мыра сэ мы аят къехар, сэ стемыухуауэ си фӏэщ хъуӏым, сэра, сэра зи гугъу ищӏыр жерикӏи. Ара абы теухуауэ адэкӏэ Ахлул Бейт жыхуиӏэ Бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам и унагъуэм и ӏыхьлыхэр теухуауэ тепсэлъыхьыну нэгъуэщӏ гуэрхэри къонэри нобэ зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. И псапэ Алыхьым тхуигъэбагъуэ. Узыщӏэупщӏэн щыӏэ зыгуэр? Сабийм и щхьэм зы щхьэц темыкӏыу зы интересный гуэру нэхъ сщӏэкъым. Аращи, зыгуэркӏэ иут абы ищӏэкъым, ауэ ефэндым дей яхь жари зыгуэр къагъуэтауэ сщӏэкъым, яхьурэ мыст ирагъапщэр и дыжьын ӏэлъынкӏэ къапхъыхь тезылъ ауэдэхэм и ӏуэху слӏо зыхэлъ. Ар иджы къыщежьа. Ӏэджэ щӏа къызэрежьэр. Ар щыӏэщ куэд щӏа. Цӏыхум дэ цӏыхухэр ягъэгузавэ ауэдэу сабийм и щхьэр щыхъуам и дей. Диным ауэдэу хэхауэ зыгуэр къыхэщу сщӏэкъым. Ар дохутыр ӏуэхуу щытщ. Дохутырым ибогъэлъагъури, абы щӏэшынэн зыри хэлъкъым жиӏэмэ, абдей къыщыбогъанэ. Зыгуэр ехьэлӏэн хуейщ жиӏэу щытмэ, жиӏэри ибохьэлӏэ. Мыдкӏэ зэи лей хъуӏым Къурӏэным щыщ гуэр уеджэнуми, хьэдисым щыщ дуӏэ гуэр жыпӏэнуми, а псори хущхъуэгъуэщи, хуеджэ, ауэ занщӏэу ефэндым дей укӏуэнуи ауэдэ ӏуэхукъым ар. Ар яӏэщ, япэм ауэдэу дохутыр нэгъуэщӏ цӏыхум яӏэу щытакъым. Зыгуэр къэхъумэ занщӏэу ефэндым деж жэхэу щыта. Иджы Алыхьым и шыкуркӏэ ӏуэхум нэхъ хащӏыкӏ хъуа. Аращи, дохутырым ӏуэхур ехьэлӏэн хуей дохутыр ӏуэхухэм теухуауэ. Хъер. Табиинхэм щыщ сахьабэ гуэрым нэхъ лъапӏэнкӏэ. Табиинхэм щыщ сахьабэхэм нэхъ лъапӏэ хъунукъым, хьэуэ. Ауэ сахьабэхэм ямылэжьа гуэр, хэхауэ зы лэжьыгъэ щхьэхуэ гуэр сахьабэхэм ямыщӏа илэжьынкӏэри хъун. Мис абы теухуауэ сахьабэм япэ ища жыпӏэфыну. Ауэ зэщӏэкъуауэ къапщтэу щытмэ, сахьабэхэр псом нэхъ нэхъ лъапӏэ абы иужькӏэ къэкӏуэным нэхърэ. Абы и гугъу тщӏыну Алыхьым жиӏэу щытмэ, псори зэщӏэкъуауэ къэпщтэнымрэ хэхауэ зыгуэр къэпщтэнымрэ зэрызэхидзыр. Муауие хъалиф пэжхэм етхуанэу зыбж щӏэныгъэлӏ щыӏэкъым. Умар ибн Абдул-Азиз жиӏэу, ара нэхъ къыхагъэщ етхуанэ жаӏэу. Мис ара нэхъ къыхагъэщ. Хъер, алхьэмдулиллахи раббил гӏаламин.